titokoleso Amires Hotel tamzambiri tikabe kuti tindiso kama ama tibatsa offer yoti kuzopisa chino mafacilities zawo. Titokozeso Jeremiah Tazota for the support imene amatibatsa nthawi zambiri tikakhala ndi kusoweka kwina ndi kwina koma sitiwalanso kuthokozani honorable mayor your worship the mayor mwatilola kuti tipitse ntchito malo ano kuti pangire msonkhano uno komanso mwatiuza kuti mupita kuzomba muli ndi zochita zina koma mwayesetsale kuti mutidikirire kuti tikhale nawo tsiku la lero. Zikomo kwambiri. And next year zikomo kwambiri for coming. Mafumu nonse zikomo kwambiri for coming. Ndisanakhale pansi ndimati ndayimiritse ayeso Mr. Newton Matanga. Newton Matanga ndi amene abwera kuzakhala station officer pa Blantyre police station. Newton Matanga nadziwa kalekale and I'm proud to say kuti momwe ndimajoina police anala trainer anga. So he was my teacher when I joined the police. Today you have come and you are working together. So thank you very much God and thank you very much Mr. Matanga tikubira ntchito bwino kupita kutsogolo. Ndikafika hapo ndikhale pansi zikomo kwambiri. Thank you. Tatukoza kwambiri bwana officer judge chifukwa cha speech ya bwino kwambiri imene soita highlight ma areas ofunikira kwambiri kuti anthu kuti amvetsetse. Mundilole kuti chifukwa cha nthawi maningati kuti his worship the mayor akuoneka kuti so nthawi inayo sakuza kuchoka mchipinda chino ndiye mwina tisanachite zinazo tiapemphewa kuti alankhulireko then akalankhula iwo wale kuno zinazo zipitirire then maspeech ena asabwera kutsogoloko mwina yawo kuzokhala choka kapena kalimo pano komabe mbali yawo akhale kuti achitirapo. So mundilole ndifunse your worship the mayor kuti you can speak to us. Thank you so much. Born in Austin, it could be others, right? Tisabi ulema Austin, komaso ayeso, komaso mwa ingilia commissioner, ndibona so bwana Lambert, Asif, komaso mafumo muli muno, li abolisi wose komaso ndi volunteers omuli muno. Momve ulandi ndo Blantyre City Council kuno. Ndinaliona kuti chinthu chofunikira kuti ndikhale nawo chifukwa choti mzinda sungakhale wabwino popanda chitetezo. Andi chitetezo ndi chinthu chofunikira kwambiri. Tikhulupirira kuti magwiridwe a ntchito aine ngati mfumu komanso apolisi a Blantyre ndikuyamikire awosizi bwino kwambiri because panopo tikuona ndithu ndayamikire ya traffic chichokere siku lomwe siku linache town kuti napanga zina zake. I think there's improvement bwana ndakuona nziboma kwambiri and ufuna improvement imene ikwere. Choyambirira kuti zinthu watu ukhale wabwino anthu ambe opalamula and ndikukhulupirira kuti ma-meetings ena awosizi mungamabanga muzidana kukhoti ngati anthu ambiri akufoka nkhani za chitetezo ndi anthu akukhoti. Kumapezeka zoti anthu amawakhala pa risk kuzipereka mana kugwira anthu ena ache 2 days akwapasabelo zimabwezeresa anthu ena ache kugwira ntchito mbuyo chifukwa anthu ena wali ma-civilian amaoma nkhani ya chitetezo chawo. Ndiye atatiso akhoti atithandize umbanda kukwera kwambiri kumawaweko chifukwa choti mbanda zenizeni zikalowa 2 days zatuka. Inu ya polisi maitsetsa kuti anthu akapite ku court anthu aja akatuka ndio tikira njaso ikabwiriranso. So ndiyapempeswa makoti kuti it's high time atithandizire chifukwa choti tufuna mzinda wathu ukhale utetezeka. Inuyo ma volunteers komanso apolisi mumve kuti mfumu ya mzinda ikupangani support. Ine ni mwana woti ndakulira town muno palibe munthu angananize
ana mu street muwina aliyese ndiwadziwa bwino. Ngati for example lero nini mphaso ina ajoli ndibereke kwa nyamata mmodzi amagwira ntchito kwa mwina sizioneka kuti amagwira ntchito Yeromani ubwerere ndi pasande 1,000 to appreciate kuzibereka kwake. Mudaba kuti amene aganiza bwanji za Yeromani mwina yesadziwa tikamwa za street kids ine ndazanga ndazipanga ndiye ndikamachiza nawo amana amamoba Yeromani kuposa polisi andizizi ndizonani ndikachiza nawo maduza big Yeromani wavuta kwambiri. So it's what we need. If I use the Yeromani, keep it up, mbidilize, if it is ubanga ni support. And the kufuna ni mobiliza na nineki yomuita sakile, kama ni siki yomuita sakile Yeromani. Tufuna mblanda muhere anga udanda wa zama street kids alipo yena ninawataniza issue ama street kids ile ndango kaba mbano ndaisesa mukaonesesa mblanda alimo koma simene analiya anthu kumazi fusa kuti street kids anjabina kuti alipo ena tasi ya mzinchito ena mano akuzira ntchito ya manja chifake nthawi zambiri amene ajakuwatenga ukasiya ku sukulu amathawa chifake anazikuya ndiye kwabwera kakukena kakumana mizika kulisa majumbo kena kakazipempha ndofuna ndibereke oni kumukawuzi kuti ameya akhala ground mumozi ndi aosi tisagone operations mmene mmaliramu tisagone tendigwire ntchito kuti anthu akuplanta amve kuti kuplanta ukoza munthu ukamanga business sitikufuna zichitike zomwe zikuchitika mwina akuyani aosi omwe ayimira commissioner tendizuke. This is the way to go. Tigirani ntchito limodzi varsity apolisi anthu okhala mblanda komanso kudziwa zoti bwana asi bwana lambani ndino a business awuzeni anthu a business iwa kuti chitetezo iwonso atengepo mbali. The problem is kuti anthu amangolankhula koma kuti anthu kusathandize zokanika pafunika support. Sinthawi kuti apolisi azipanga complain kuti magari mononono ke people can come in mmene amangira ena also amene samangwembekeza kuti anthu andale ndomanga pereke chitetezo ayi chitetezo chaifetoka andale amakhala zitetezo zawo koma anthu amba kukhala zitetezo zonani ndeti mofunikira kuti bwana asi kuti gulu lanu please tiyeniso ulendo Jackson Nabemba panopo the mayor of Blantyre afuna apange campaign yoti kandi ku Blantyre police station tikati magari muno awiri special for operations special muzikhala ngoti kungoyimba foni azikauta kutama ngati ufuna kuti Blantyre muno okubata aweni andineni kumbira ulokubawa bwana ndichalala abwerera komwe anatongera bakena kasitawo ndinonso panokweli manja mwanu okubawo nomweso akulamu ndiye munthu sungasiye kuti anthu azikubira iwenso uli wokuba zosatheka. I remember osi ndikuze mponi Lindi inalidera limozi lomwe kunali wokuba wopya. When I was young, tinali Aubrey Nyerenga, he was the coordinator wa community police in Blantyre. Now, ataona kuti muli munja kalekale kana munthu amata kukula chinthu chomwe samafuna kungokunda chinthu amakuza kuti gula chifukwa wachikula anthu amakulisidwa ma 1 mita atapereka ndrama ya 4 meters mmene munthu what they did ndi mmene munapangira andani na lero anatitenga ifeyo ana ma street kids kugwira nawo ntchito and we work paka zonse zinata. It's all the same mmene ali na lero ndi gulawo ndi apolisi
chomwe ndingangowalangiza azazitenge iwo kuti ndi apolisi azizozo kuti apolisi iwo ndiwongothandizaya apolisi pakuweza ndiwo sazitenga ngati apolisi kenaka zinthu zilambika koma ife umemkani zinthu zinasintha. So we are going to use structures omwe tinachitapo ifeyo ine mukandipeza usi nditi mbiri za mtawo ndikozokuuza kuti lero amba chakuti ndikaguluka kuti because akuziwa Muntali was also in so many money. He was my boss mission in Muntali. So chomwe munene saba wantu osoka blanda komanso ino mukukira chino era madumira kuminale ena kuti ifeyo kuno blanda sidengaso meya wa ulendo ineyo ndilowanga ndifuna nditeza ndokhala blanda tufuna ndokhala blanda akayi madzi abwino magesi abwino akaiso ndi chitetezo chokwana tufuna kublanda munazipanga business 24 hours zimakazo pesa 25 kwa town yazizi palipo tufuna kuti mtown anyakiti azisekulidwa 24 hours antasamawo pembeni tikatera ukhaunti zinaotani okongola kuti madalira mu business ndiye ine yako akutisa kuti aiseni mtawi mumve awosindi gulu lonse meya wa ulendo muzithamanga naye background sichoto bwana traffic we need to control Anjinga Zamoto. We know some of the people we are using politics. Kuti Anjinga Zamoto afike benefit. Fakele tukamanda ndaona Anjinga Zamoto acha. Vuto sio Anjinga Zamoto. Vuto ni politicians. Anali bila paka control zilizokuwa bila kumeni. Amazile bila ndani. Leo siku za Zamoto kuna zitawa azija polisi iya ya ndani. No maana wanaonga zile. So we need to control those things. Kuni muonesese ndrama zomwe mbono kwa bomba kwa Anjinga zochuka. Now we need to control. Ngali banomba osi tikupanga zone na kuti town mwini akati town Njinga Zamoto sirika igowe town. Njinga Zamoto zikali ni malo osisira anthu. Zikali ni malo otengera anthu. That's the only way because tikamulaza security bwana. You not allow Njinga Zamoto zikali mabanki. And so when madam policeman who fire ya. Wanjinga Zamoto akupanga party pa bank. Ndumapanga business, ndumapanga ni mulandu umene okula. Because someone anabwera zabe bank. Ndukabwera Njinga umata. Kumatawa. Ena mpaso kuletwa mafoni. Mundu sopula foni. Kena akakumata. Kumatawa ndi Njinga Zamoto. Ifeyo nganaji tetezo. Sili pano pondereza mu. Sili pano dala kwa Njinga Zamoto. Koma tili pano tisebe bino ya mahao. Chitetezo chatu iso chipide masokolo. Zonse ziziteke tosebe bilani bandi. Cholinga kuti zinthu zambiri zomwe zimachitika mbuyo zisachitikezo. Ngeni kumemeni ya polisi ino anthu ozipereka mizimu mafumu tigwire ntchito limodzi. Tigwire ntchito ndi apolisiwo. Tizipereke ndithu kuti anathuso asayipise ziko limodzi. Ine ndima amene wanunyadireni ndikhulupira ndikusankha ndoyenera maudindo ausi office ya meya Zablanga. Nthawi ino somo mabwera tigwira ntchito. Kama galimoto kulibe ngati kusite kuno ndi galimoto titombikira. Komanso kunditengeneyo ndikuthandizira tapeza anthu ena aja ndi magaji. Mundipasa magalimoto omwe ali ongeka. Tapitira amene wawo. Chifake business yoma kupanga akufuna chitetezo. Sitikufuna kuno kuti anthu abemere kuplanda zobedwa ila zikhali zamadera ila kuzosezo tiziteke tikupange ni support ya polisi ziko mwambiri.